Kabu Verdi é un arkipélagu pikinoti di oríjen volkániku, situadu uns 500 kilómetrus di kósta afrikanu, djuntu Senegal. Inpériu kolonial purtugês usa ómis ku mudjeris skravisadu di distintu kultura afrikanu pa abita kel térra, kastigadu di séka ki ta difikulta agrikultura y provoka monton di mortu na pasadu. Eransa di korrenti migratóriu orijinadu ku tráfiku di persoas skravisadu até sékulu 19, fase ki família kabuverdianu sta dispersu na stadus y kontinentis. Fuña y si fidja Suleika ta fala-nu di duresa di vida na lokalidadi kostera di Portu Rinkãu, undi más di mitadi di kasas la sta dirijidu pur mudjeris ki ta sakedu dianti di ses fidju sen ajuda di pai. N ta labanta sédu, 6 óra, N ta fase kafé, N ta da-l, avês N ta da nha limária kumida, N ta kunsa ruma kusa ki N ta ku el pa trabadju. Nu ta ben di tardi otra bes, e amé, N ta tunda da nha limárias kumida, N ta fase janta pa nos, nu ta deta, tunda manxi nu ta bai so si. So dia dimingu ki N ta diskansa. Nha filha, eu N ta kre pa e bai pamodi el es tene mior idadi, e ten sidu un mininu es ki ta kuida del. Dja el propi N ta kre pa e bai nha frenti propi. Vander ku Brian, nha dos fidju, N ta trabadja pa es, pamodi pratikamenti se pai ka ta djuda-s. Pai di Brian sta prézu, pai di Vander é duenti, el ka ta trabadja. É sô mi ku nha mai. É difísil, pamodi ali pratikamenti pode fla é mudjer ki é xefi di família. Ómis é tãu poku. É sô mudjer ki ten ki ta luta pa traze tudu kuza pa kaza. Un bês na nha kaza tinha más algen, ami, nha fidju i nha dôs irmon ki ka sta. Gósi nu sta más poku. Es imigra pamodi dja xansi ben parse, dispôs ki e bai dja es ta djuda-m más midjór. Es ta manda-nu dinheru, kel kuza ki es ta manda, kel baril ki es ta manda, es ta manda-nu kumida tanbê. N ta atxa ma es sta kontenti pamodi ami N sta. Alegria kandu N staba ku nhas irmonsis li, N ta staba sábi, ku nos éra unidu, má kantu es bai ki N fika mi sô. Nu ta spera-l di brasu abertu ku kel poku ki nu ten. Emigrason é un estratéjia di vida midjór. Kabuverdianus emigradus na mundu interu ta djuda supera difikultadis di algen ki sta na ilhas. Siparason leba a forma un kumunidadi ki desdi 1978 ben risidi difinitivamenti na lukalidadi galega di Burela. Es ta prosedi di diferentis povuasons di ilha di Santiagu. Nu konxe mudjeris ki ta forma parti des kumunidadi. Nu ta kumesa ku Gracilinda e Ernestina, dos irmas ki trabadja duru na anbus ladu di korrenti migratóriu, un li, otu la, pa konstrui un speransa pa futuru di ses fidju e tamé pa es mé. N luta txeu, N trabadja trabadju di ómi, N trabadja trabadju di mudjer, N kria nha fidju. N kriaba kes 5 fidju i trabadju di skravu. Dja N vira duru, má grasas a Deus, gósi dja N vense, pamodi dja N ka kria nha fidju. Gósi tudu, gósi si N móre N ka ta bai di trabesadu, pa má pikinoti dja ten 19 anu, dja se trabadja pa e kume. Má mi N pasa txeu injuriamentu, mi, sima nhos ta oian li, N sta un figura sakedu, algen ta atxa ma N sta nobu, má N sta xeiu di dor na nha korpu. N pensaba na nbarkaba antis di N ten nha fidju. Kantu mi staba jóven, N pensaba na nbarka. Kada kantu ki N ben ten fidju dja, nha irma djuda-m ka ti sta ku mi txeu, má N fla, N ka pode larga nha fidju pa mai. Pamodi N sabe ma si N larga nha fidju pa mai, nha fidju ta sufri. N gosta, N gosta pa nha fidju nbarka pa manda-m un bokadu pa N ben kume. Pamodi N luta txeu, N ta dizejaba pa Deus dera un vida más midjór, ka kel vida ki nu sta na el li. Mas prontu, kada nu sta tudu di riba kunpanheru nu ta da. Kila ki nu atxa nu ta kume, kila ki nu ka atxa nu ta kume. Ami Ernestina, konxidu na Burela pa Jacinta. Nton, mi familia é mi irmana ki manda-m e kontratu ki N ben pa ki pa trabajar. Dispos nha fidju staba en Purtugal, kuandu txiga ki, manda buska nha fidju, nu ben fika juntu. Ki fika la dja na ka dja na kasa e Grasilina, N djude tudu ku mininu na studu. I nha irmon kantu ki bai, nha irma kantu ki bai, kantu ke ka paga dívida ke debe, ke vira ta trabadja, ta manda-m un kusinha si, ta ta djuda-m un bokadinhu ku nha fidju na skóla, ta djuda-m un bokadinhu ku kunpra un bokadu pa N da nha fidju. Antis na djuda-m sabi tambi, nha irma djuda-m grasas a Deus, tudu nha irma djuda-m, ma so ki situason di Kabu Verdi é duru. Kel-la ki manda, avês ta sai pa li, kada mininu da-m kel li, kada mininu da-m kel la. Vida é duru. Má grasas a Deus N ka ten nada ki fla di nha irmans. Ku tudu djuda-m. N sta mui kontenti i mui agradisidu. Agora N sta trabalhandu pa N ten mi kasa, kuandu kutiza un 20 anu N bai pa dja pa bai vive adja. No N pode kedamus aki, no. Si mi fidju kre fika li ku si netu, si, ma djo no N pode sta aki mucha. Inda ki ta esisti un grandi diversidadi di familias i di prujetu imigratóriu, tudu sta atravesadu pa un situason disigual di omi ku mudjer. Duranti dékadas, omis ta migraba na buska dun trabadju midjor. Mudjer so ta fika ta spera kuandu ki maridu rekupaba pa mudjer toma konta di kasa. Na Galísia, Mudjeris ka tinha permisu di trabadja fora di kasa di forma legal, kusa ki ta lebaba pa mudjer sta di forma irregular i sen diretus. Maridu ausenti ta trabadja na peska di altu mar. Trabadju di mudjer, dentu ku fora di kasa, foi fundamental pa familias pode kria i prospera. I inda gosi é si. Nu konxe Desidéria, ki ta kuida na Burela di si netu ku si bisnetu, pa mai di mininu pode bai trabadja. La Kabu Verdi, si kunhada Kinta, ki ka migra, ta kuida di si sogru. Ami, imigrason é un vida pa mi, pa nha familias tanbe. Komu nha familia más sta tudu imigradu, ami imigrason pa mi é mutu inpurtanti. Ta djuda-m, má mi N ka kre pa nha fidju fika tudu dentu ku mi, N ka ten nada pa da-m pa N da-l. N ka kre pa nha fidju fika tudu li. N ta sufri ami pa nha fidju sufri. Mi pa kila ki N ta luta. Pa li, pamodi li nos tera nu ta kori txeu, ma e futuru pa nu ganha e poku. La stranjeru N ta atxa ma es ta vivi ma midjor. N ta prifiri ki nha fidju sta la, es ta luta un pon ka ta falta-l. Ali mi tambi bu ta luta un pon pode te ka faitau, ma e ka sima si tu sta imigradu. Imigradu ta bu ta ganha mas txeu futuru. N ka nbarka pamodi N bin, N sai di nha, N sai di kasa, N atxa nha sogru ku nha sogra. Nton es dja staba grandi, N ka pode largaba es pa N ba nun kau. N fika ku es. Dipôs nha sogra dja ten 20 anu ki móre, N fika ku nha sogru. Nha sogru mésmu si fidju fla-l pa e nbarka, el fla, E ka pode nbarka pa e dexa-m. Mi sima ma N ka dexa-l, mi si ki e ta kubri-m tambi. E pur isu ki ti inda nu sta djuntu. E ka pode bai pa e dexa-m, mi ta gosi li N ka pode bai nunka pa N larga-l. Sa se morti. Ali onde calman os ventos, un día a noite fai o seu leito. Un leito. Peito crecido e lento como o día, perdendo tempo. Tempo que pasa e non para sen pedir o consentimento. Tempo que toma partido polos amores cada vez máis fríos. Mentres tanto ti e máis eu mudamos fronteiras por pontes, trazamos un novo mapa, abrindo cancelas con flores. Mentres tanto ti e máis eu buscamos olladas de alento, roubamos palabras ao vento, tecemos con elas o amor. Espertaban as encrobas mentres as lobas soñaban cun roteiro de esperanza. Na di nha família primeru ki migra é nha pai, dispôs ben migra nha primus i padrinhu di meu ki éra primu di nha pai. Anos inda kel-li no sta pikinoti. Ami purmera koza ki N fasi, N ranja noibu, N kasa. Kantu no kasa, el tuvi la un mes, e nbarka. Ami N tuvi la dos anu, di dos anu N ben ami. N ben dja purke dja staba na Spanha. Mi madre se casó ya a los 15 años. Me tuvo a mí más tarde, ella estaba en Cabo Verde, mi padre se vino pa aquí a trabajar, después vino mi madre, yo creo que mi madre, o sea, me tuvo a mí con 19 años. Mi padre trabajó en el mar de marinero cocinero o solo de cocinero, dependiendo. Yo saqué la ESO por adultos con el motivo de hacer auxiliar de enfermería. Limpio una oficina, tengo unas señoras a las que les voy a hacer la limpieza así una hora o así. Después por la tarde me tengo que ir al instituto a estudiar. Y mi madre nunca tuvo, o sea, trabajó, pero no es que fuera, más bien se dedicó a la casa, porque claro, éramos tres y casi que muy seguidos. Trabadjaba na kaza sin. Na nha kaza senpri N tinha muitus argen, eh. Mininu N tinha i rapasi ki ta trabadjaba na mar tanben, ta moraba ku nos. Ma ami ki ta laba ropa, N ta fase kumida, N ta poi se ropa na bolsa, es ta torna saia pa mar. Nu lebaba komu un família. I nha mininu tudu kria es muitu txeu, muitu txeu. Mi abuela se llama Desideria y su vida prácticamente es cuidar de los hijos, nietos y todo, porque eso, yo desde pequeña me crió ella, a mí y a mi prima también, una prima mía, y después a mi hermano, mi hermana, mis primos, ahora mis hijos, entonces yo prácticamente su vida fue con nosotros, todo. Vivo con mis hijos y mi marido. Mi día a día es eso, me levanto, los preparo, los llevo al colegio, vengo, preparo la comida para mi marido, el desayuno, todo, y después eso voy a trabajar a las 11 más o menos. Luego cuando salgo, les preparo la merienda a los niños, voy a buscarlos, cuando vuelvo les hago la cena y dejo la cena también para mi marido y eso me voy a trabajar. A veces los dejo con mi hermana, otras veces los llevo a casa de mi abuela, dependiendo si mi hermana puede o si mi abuela puede también. Porque, a ver, yo tengo un trabajo estable, con ese trabajo estoy, en plan, estoy bien, estoy contenta, ya llevo ahí un montón de tiempo. Le tengo dicho que si un día ve que no puede, que no se puede cuidar a los niños, que da igual, que yo dejo de trabajar y los cuido yo. Pero, ¿sabes? Pero que si ella está bien para cuidarlos, que... Porque ellos también la quieren mucho, entonces siempre quieren ir allí. Ami kes di Melanie senpri sta li na nha kasa. Ali sta, mas gosi li dja ki Melanie tene oportunidadi di entra trabadju mas tardi, dja mininus ta durmi na si kasa, e ta leba skola, ami N ta toma. Antis, komu e ten ta tan tenpranu, si mininu durmi la na si kasa, mi N ten ki ta labantaba 8 ora pa N bai la pa si kasa, pa N ba laba mininu, pa N da leti pa N bitis, pa N lebas pa atubus. Bueno, también ahora ya voy muy vieja, eh? Entonces Yanira me está ayudando muchísimo. Po, pues que no, ma, porque esa no es tu cuenta. Es la cuenta de mi Isaura. Espera, que Marina te quiere decir algo. No, o meu no quiere, sí. ¿Quiere Misha? Claro. Marina, a ver, toma la abuela también. Oh. Hacemos como antes. Ah, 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 ah. Está rico, Marina. Ah, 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 ah. Coge a tu bebé. Desde pequenininha, que tinha 5 anos, tinha muito responsável na sua cabeça, que ajudaram que dois ne burneto, hasta agora. Gosto de ajudar com minha neta. Porque me tá creba outra, se creba outra, se menino está ali comigo, então chama Janira, vem ali, ela fala, abuela, espera, então vai gosto. Eta vem e toma conta do menino, me vai outra. Tene outras famílias que te organiza de outra maneira. E tene avós, sima Vilita, que ta trabadja també fora de casa. Naquel situación desigual li, també está presente na sociedade galega outra desigualdade. Pamodi, ta fladu, ma txeu mudjer cabo-verdiano ten más de 20 anos ta cuida de alguén maior ou meninos de ses vizinho ku vizinha de Burela. Na mesmo tempo, outro mudjer de si família que fica lá na Cabo Verde ta cuida de si mãe, si pai ou filhos. E que li ta chamado de cadeia global de cuidados, determinado també pa relación desigual norte-sul. Vilita e si filha Zuleika é rosto de aquel dor que está ligado naquel processo migratório li. No, a mí me gusta vivir aquí, porque venho vivir aquí pa mellorar, porque aí non había situación de vivir bien. Entón veño aquí pa mellorar a vida e por iso traio mi familia, mis fillos todo, pa estamos mellor, porque ali antes non había situación de nada, non había traballo, non había nada, e era moito difícil, non tiña carto pa comprar o que quería. Primeiro veu o meu pai, polo mar. Empezou a traballar, un ano despois veu a miña nai, e despois vin eu, por ser a pequeniña, tuve a sorte de vir. E despois xa facieron os trámites, pa casáronse e todo o rollo, pa que sera máis fácil traer os demais. Xa trouxeron o meu irmão Elton, despois xa trouxeron a Noller e a Mérito, que empezaron a traballar Noller en construcción, e despois o máis grande no mar. E nós estudamos, os máis pequenos. E así, vimos. Zuleika quedaba-me en Cabo Verde. Non podía traer Zuleika porque aínda non deron algo de agrupamento familiar. E Zuleika estaba na escola, entón pedía un visado para mi hermana traer Zuleika a Portugal con él pasar vacaciones. De aí como ven hasta Portugal, yo ya fui a buscar a Portugal, aproveito a trazer por aquí, para estar cerca de mí. Claro, a ver, eu non recordo ben. O único que recordo que non se me borra da mente porque eu tomaba teta hasta que viña a miña mai, que veu cando tiña 4 anos, pero eu seguía mamando. Entón, cando veo, acórdome de pequeniña, pequeniña, ir a xunto da miña tía e dicirlle: "Dame teta", sabes, querendo así moito, moito, moito teta. E nada, ao principio, sabes, tal e cual, choraba moito, tamén recordo, pero despois fume acostumbrando realmente. Pero hai xente que guíase por outro lado, polo que sei, que traen os grandes para que traballen e así axuden a traer os demais. Pero claro, a miña mai, eu aínda mamaba realmente, entonces dependía moito dela e ela de mí, cousas así. Entonces veu ela entre a depresión que pillou, entre o rollo, entre o cambio de todo, entre que veu pa Francia, que tuvo que pasar o seu proceso para chegar aquí, e chegar non ter aquí ningún fillo. Entonces, como que se guiou moito por traerme a min e despois xa traer os demais, para que se quitara un pouco ese sentimento de culpa, non sei como dicilo. Eu non o faría, a verdad. Ou me vou con el ou me quedo hasta que poida ir con ela. Não, os filhos da hora já é distinto de nos outros antes. Porque nosotu di antis era normal, no como aki. En Cabo Verde dja antis, te digo di verdad, bendia pescado, pero dja quando bo busca pescado dja no mira pa nenu nen nada. Teño unha chica que me queda na casa realmente, así que se teño un apuro rápido que teño que salir, pois quédase coa nena e salgo. Pero realmente o horario que teño é entrar a 1, a hora da comida, 3:30 se non hai naide, marcho coa nena, damos un paseo, vimos velo, tomamos un café, estamos aquí con el, levamos, vamos pa casa, faigo as cousas da casa tamén porque realmente teño que facelo. Estudaba e traballaba na hostelería, os fin de semana, de extras cando había festivos e cousas así a partir dos 17 anos. E mentras estudaba, traballei. Acabei a ESO e dixen que na hostelería non quería traballar, basicamente, bueno. Fixen un ciclo de Administración e Dirección de Empresas, despois cambieime mentras traballaba, e sempre traballei, de hostelería, fin de semana e todo. Despois no Bravo tamén traballaba, e despois fixen o ciclo de auxiliar de enfermería, e xa incorporeime directamente a traballar como auxiliar, xa deixei o do bar e todo o rollo. E nada, traballei un ano en eso, cando acabei o ciclo xa empecé a traballar, que coincidiu coa pandemia e todo o rollo. E xusto, cando veu mi aparexer Portugal, traballaba nun bar. E deronlle a oportunidade de alquilalo, pero claro, para alquilalo necesitaba camareira. Entonces foi, nada, como dixen que non quería entrar na hostelería, pois tocoume hostelería realmente. Temos agora un bar, e nada. Estamos aí os dous, eu de camarera e el de cociñeiro. Yo viña de Cabo Verde con outra idea. Pensaba que aquí era como aló, chega vendía pescado. Así viña yo. Eu disse: "Dios mío, aquí non vende pescado, que vou hacer?" Entón había unha señora que me arranxaba un traballo de limpar unha casa en Cangas, limpiaba a casa e cuidaba de unha señora. Entón ali dicía se non tiña o curso non podía, cuidaba de maior. Ali traballaba yo, pola tarde foi o curso en Foz. Ahora estoy traballando con unha señora aí cerca. Vou 4 horas, vou 2 horas e media pola mañá, 1 hora e media pola tarde, pero estou encantada. Entre 1998 e 2011, comunidade caboverdiana na Burela cuadriplica. Chega monte mariñeiros acompañado de si familia e tamén algún muller que tamén el só, co si propio permiso de traballo. Condición de chegada mellora un pouco pa morir de cariño de familias que ya están moraron na localidade. Cousa que ca muda na ninguén é que el dor de separación, saudade de familia que fica para trás. Si que si se ta conta, e non ta comprende que el lazo co se ser máis que fica lá Cabo Verde é moito forte. Dor de vivir doença ou morte na distancia, insoportável. Tamén ten que necesidade de cada un fose si casa e desejo grande de volta. A min ka nace na Cabo Verde, a mi nace na Santo Tomé de Príncipe, África de Santo Tomé, eu vou mi ba Cabo Verde pequenote. Ba Cabo Verde pequenote, N kirsi na un polvo que chama Faveta, lejos. Então, se mi padre embarca para Portugal, não fica na Cabo Verde, minha madre, minhas irmãs, não fosse outro casa na Cabo Verde, não vive na um povo que chama Chara Litão, Pico, freguesia Santa Catarina. Então, se nós criamos assim, de pobre, comemos de pobre, pobre, pobre de verdade, se nós saímos para diante. Vim para a escola com 8 anos, já quando tenho 10, 11 anos, eu não vou para a escola porque não dá. De pobreza, andamos com pé na chão, sem sapato, com bolsa de plástico e desse saco que venderam na tenda. Estes, depois, eu tenho, escola, não tenho escola, não tenho escola. Estudei esta terceira classe, depois não vou mais, algo sabemos mais pouco. Vem com menino de Cabo Verde, e com 11 anos era difícil. Era muito, muito difícil. Hay una chica, mi cuñada, que chama Chuca, que chama Chuca, ku Kaká, hermano de mi marido. Hay una que chama Beba, Fátima, ajuda-me bastante. Tem uma espanhola também, que chama Luína, sempre a me caminhava, que mostram coisas daqui. Ajuda-me com fazer compra. N ta faze compra, N ka ta sabe paga, N ka ta sabe kantu é preço. Dje N ta, e ta panha, e ta, N ta da dinheru, e ta dan. Si, é asi, ajuda-m muchu. E djuda-m txeu, txeu, txeu. N agradese. Ami kandu argen ta ben di Kabu Verdi, ki non sabe nada, djo sai kon ei afuera, bai tomar kafé, N ta toma kafé ku el na restauranti, N ta toma, N ta sai ku el pa paseiu, nu ta kunpra ropa na tenda. Kabu Verdi ten muita sol, muita kalor, kome distintu, nu ta kume distintu, e ta ba pa skola kuandu ben e atxa se kumida, ki ai friu, na abril ai muita friu purki nu binha na febreru es tempu. Kabu Verdi ai tudu di mi irmana ai, tudu, di fora di país ki sta é mi, so mi ki sta na fora di país, ami ki si trabadja ki manda poku ki si tengo manda kandu mi madri, kandu nha mai ku nha pai staba bibu, N ta manda, N ta trabadja, N ta manda, agora dja moreu todo, ten ki kuida, N ten ki ta kuida di kel ki non ten vizon. Tenho gana porque morreu meu padre, já tenho 2 anos já. Então não vou. Cabo Verde tem gana de mirar minha irmã, com minha irmã, para vai visitar a cova de meu padre, como punho, como enterra isto. Que tenho gana de vir, vai. Para para minha irmã, que chama Sunda, que chama Teresa, que chama Herminda, que chama Maria, que chama Vilino. Sim, para abraçar como minha mais velha, antes de morrer. E agora, ui, com a ajuda de Deus, estava Cabo Verde para morrer minha irmã, com casa de meu padre. Está velho, mas me encontra. Meu padre está aí, morto. Meu padre muito bonito. Agora, vou para Cabo Verde, vai mirar, passar o dia, passar o bem, 3 meses. Assim, assim. Deve ser uma palavra de amor, uma palavra nagô, um paladar. Emoriô deve ser alguma coisa de lá, o céu, o sol, o mar de Oxalá. Epa, ipa, e, moriô, e, moriô. Epa, ipa, e, moriô, e, Nós ganha, a não tá ganha pouco na Cabo Verde, mas com cabeça não tá fazendo nossa casa pouco a pouco. Casa está na obra. Kasa inda não sta hecho, kasa inda não sta fetu, sta na obra. Kuandu ya ka fasi obra, ten ki juntar dinheru pa poi mobilias, pa poi nhas kusas. Esse não, esse pa tira fuera, ou se não mi da mi irmana, mi irmana tengu, ou se não tira. Aki não tira nadia. Si tira na rua, si N ta tira fora ki N ta bai N ta txia Spanha. Tarrafal, Rincon, Somada, e Porto Mosquito e Cidade Velha, Salinero. Tudo pa visitar ku un poku ku un kuza na mano. Kartu no, kartu no ten. Sapatu si tengo, un kamisa, un pantalon. Kontenti mutu, muchu muchu kontenti. Si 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 da si nosotu ki ben, si N ben la di stranjeru ki N das un kuza asi, es ta kontenti. Sin, es ta kontenti txeu, otu ta txora, ta faze-s falta. Esse baril dja si fasi muitu ki mandaba, fasi muitu ki mandaba, sin. A ora ki ben ki ben abrir pa raparti, sin. Esse koza não sta, é ropa, sapato, isso, lansol, sábana, isso, sin. Kunprei poku a poku na ruma bes un anu pa fazer un barika. Ta trabadja na Burela, N ta manda 100 esku, 100 euru, o N ta manda 150 euru pe raporta es 3, kada kenha 50 euru. Ma no txega, ma igual da ajuda un poku. Dipos, poku a poku N ta ba ta poi djunta kusa na barika, N ta poi un kuza, un kuza, un kuza, komu estus, ora ki N ta manda es ta parti. N ten un irmon tanbe ki N ka ajudal pa el sai di Kabu Verdi, ma no pode. Di vez en kuantu e ta manda-nu algun apoiu pamodi tanbe ku E ba buska si si vida e pa si fidjus, pa e kria si fidjus, e ka ta da pa e manda-nu. Si sa ta djuda-nu ku dinheru, ku kumida, ku ropa. Ami di mi é tudu di bon, di tudu kel ke ta manda-m é di bon. E ta pergunta-nu si nu sta dretu, nu ta fla-l si nu sta dretu, nu ta fla-l kuma ki nu sta. Si nu sta dretu, nu ta fla-l ma nu sta dretu, si nu ka sta, nu ta fla-l ma nu ka sta. É más tristi ki nu ta atxa pamodi es sta lonji di nos. Pa mi N ta atxa ma imigrason pa bai pa ba buska un vida midjór é un párti boa, ma si pa bu larga bu família. O ben bo ka atxa sima Siza e bai si mai mori e ben dje e torna bai si pai mori dje ben dje ka atxa si si pai e un tristeza ma nos pai kreba el txeu a el e prumeru fidju di nos pai ku nos mai i nu ta kria pa e staba li pa e djudaba nos ku Na duensa di nos pai e ka staba, nos pai móre tanbê e ka staba. Anu sta mai mai. Oxi ta tra fotu. Mi kontenti ku. Kes mudjeres ki ta fika pa tras, kes mais i irmans di argen ki ta migra, ta fika a kargu di persoas maioris i dependentis des. Tanbê di kasa familiar. Kasa vaziu, txeu di stória fika la. Es ta sta sénpri ku tilifóni. Di kuandu en bês, es ta viaxa ta sigi kel rastu di kenha ki e krê, na distintu paísis i kontinentis. Má sénpri es ta boita pa ba kuida di sis maioris. Di kuandu en bês, muitu tristi, es ta pergunta kenha ki ta kuida des. Si ki Bentinha ku Nila, irmas di Vilita, ta konta kenha ki ta kuida di si mai Jóia na Sidadi Védja. Enkuantu si fidju ta konstrui si kasa na Burela e na Lisboa. Nos nu tinha un família tão grandi, kumesa ta ta viaja através di, nu ta fla, reagrupamentu familiar, es kaba ku ba ta bai pa Spanha, dja dja fika un família tão grandi, más na imigrason di ki nos ki sta li. Não sei, cada uno pensa de su manera, mi gusta estar con mi familia, si yo mi familia se mira fora, pa estar fora yo quero tener conmigo, si hay un sitio de poner, coge mi sobrinho, coge mi mi nieto, coge todo pa tener aqui, como yo fin de semana estoy cheia de neto. Todo. A vezes mi ben mi tolea kabesa pero dia ki no ben yo keda N keda muy triste. Y dia tamben ke habla mi pais estoy contentisima, durmi muy bien. Pero ten una gana di ir siempre, si pode bo todos los anos, pero hay situacion di vida ki non da. Resebe-l, dja nu resebe-l pa txeu. Dja nu resebe nkumenda pa txeu, nu ta fika agradesidu. Bale? Ki Deus, ki Deus aumenta kada vês más. Forti fronta, forti fronta, ami nfronta un kuza faze. Eu vivo cá, tenho 42 anos, tenho meu emprego fixo, sou quadro da instituição há 17 anos, sou bancária, entre aspas, subgerente da agência maior de Cabo Verde, que é o BCA. Minha filha, nesse exato momento, está a estudar na Universidade de Lisboa e vai fazer Direito. Tempo passa, tanto pouco sobre Komu N ten nha filha, N ten ki pensa futuru di nha filha. Dja N ten ki sai di pé di mamá, N ba faze nha kaza pa nha filha. Mas prontu, ku kel konprimisu di tudu fin di simana N ta ben li senpri sábadu, N ta bai dumingu. Em Kabu Verdi, nu ta, nos, nos grandi, nu ta kre senpri djuntu ku nos, nos realidadi. Por isu ki prontu, na Kabu Verdi ka ten, ten sin kel lugar di kuida velhus, ma velhus pratikamenti na Kabu Verdi e ku familia na kaza, senpri. Nos otru kuidamu di madri di nos, di madri nos otru, pero fijus da ora, non sei, ami mi disi pa no leba sentru, pero non sei, se pa ir a sentru bo mi pais. Porque não quero ir. A ver se me cuida alguno. Penso que me vai cuidar algo, não me vai deixar assim. Picar el dedo para medir el recién. E dispôs kontrolaba asukra. Dja gosi Jó é ki torna más un kriansa di nos ténpu, ki nos nu ta baba kaza vizinhu, xintaba na rua, el gosi é el ki sta kela. Purki nu ten mumentus di torna volta pa tras. Ami nasidu kriadu li si kel kasa li. N ka bai nunka. N ka bai ospital, n ka nada, li ki N nanse ki N kre. Na tirandu diabeti N ka ten nada, a 12 anu kual diabeti. E ka ta prejudikan txeu, portantu N ta kuida del un bokadinhu. Duensa ki es ta da ramedi ki N ta toma. E ku se dosi txiga ta kre pa N toma, ma ta N ta furta N ta toma. Nton N ta furta N ta toma. Ku se asukar na kafé, ke ta fla-m pa N ka fuma, N ta xinti nha ta mi asin N ta panha N ta fuma. É senpri más un preokupason, purki antis di N deta algen sa ta pensa, oji é dumingu, algen ta pensa manhan N ten ki sai, N ten ki ba trabadju, kuzê ki N sa ta dexa, kuzê ki N ten ki organiza pa jóia. Algen ta bai deta, má N ten ki labanta primeru ki ela, pa N preokupa ku djobe si kuzê ki el ta kume, si sta la. N ten ki midi-l asukar, N ten ki poi midikamentu li sin pa el toma, má N ten ki sta sénpri algen pa lenbra-l, purki si N dexa li, alvês el ta skese, el ka ta toma kel óra na momentu. Mésmu na trabadju, N ta fla, N dadu priviléjiu pa mi, N ta txiga trabadja alvês 10 óra, pamodi pa N pode da-l kafé, Pa N da-l insulina pa N spera Margareti txiga pa mi N bai. Nton, alvês el N ta txoma Leri, dixi baxu, bu sta la, spia-l pamodi dja N bai. El ta pasa, el ta djobe-l. Nton, mésmu kondutoris di nhas amigu ki ta bende na kaza, Tidu, Jakini, ta fla, Jóia, dja N ben bebe agu, sô pa kiston di pode odja-l. Jóia, dja N ben toma agu, dja N ben panha un pingu di agu dja N bebe. Dja é kiston di sa ta fala ku el, el ta xinta la na rua, ami N ta sta sénpri ta txoma, N ta pergunta. Nila ta txoma la di trabadju, ta liga pa kaza pa odja si ta panha tilifoni poi mo ke sta. Nton, purtantu, dia dia di nos nes mumentu é más un preokupason di torna pensa le bu ta bai trabadju, ma tanbe bu ten ki bai i kenha ki ta fika ku el, purki é ka ton fásil bu atxa algen, prinsipalmenti ne ka kiston di paga, mas é un kiston di kel algen di kuida. di toma responsabilidadi. I Jóia, komu é pesoa ki sénpri fazeba, i sénpri ten pesoas disponível pa fla, Nau, bu pode bai. Oki ba trabadja, N ta fika li, N ta sai na prontu, gosi gosi N ka sta prontu mas, ma N ta fika prontu inda. Oki ba trabadja, N ta fika dretu dentu kasa. Mas gosi dja es ta kuida di mi, es ta dexa-m ku un algen pa ta djobe-m, pô kabesa dja dja troka. Tanbe N ka sta bai, N sta dretu. Ma N ka sta. Kes ki bai, bai, kes ki ka bai, sta li. É nos dos ki sta dentu kasa. Ma es ta manda-m ses prizenti, otu ora sta li algen ta traze-m, N ka ten kexa. Es ta manda-m karton ku kuza na el. Ku N manda-l asin na kaba. Na imigrason, vontadi di djuda kenha ki ta fika pa tras ta mostradu di diferenti manera. Dinheru ki imigrantis ta manda ses família é supostu ser más di 10 pursentu di Prudutu Internu Brutu di Kabu Verdi. Mas inda enkomenda, kel-li é vínkulu fundamental entri diáspura kabuverdianu e arkipélagu. Maleta ta bai xeiu di Galísia pa Kabu Verdi i ta voita inda más xeiu di Kabu Verdi pa Galisa. Di kel manera li, amor ku karinhu ta viaja pa tudu kau ki sta algun kabuverdianu, ta sustenta família ki ta mante ku kontatu dispôs di txeu anu ta vive separadu. Que não falta nada nunca mi madre, sempre hay algo pa mandar, sempre sta preocupado mesmo mi marido, cada vez que bem de mar tene que mandar mi madre algo, e mi madre sta sempre perguntado ainda não bem meno, ainda não bem meno, porque ya sabes que quando bem sempre manda algo, si. Então aí ya cuida de mi, mi hermana que tene bastante trabalho, porque hay que cuida de de madre nosotros. Cando manda algo a Cabo Verde intentas adaptarte un pouco, primeiro na medicación, mándaslle un pouco de medicación porque sabes que alí non hai medicación correcta ou non saben poñelo de maneira que non o sea, verdad? E medicación é un pouco de todo, sabes? Ou pídenche un perfume, ou pídenche, porque realmente aquí compras un perfume por 30 euros, alí ao mellor véndenche por 60, é o mesmo perfume, sabes? Ou dígoche colonia, ou un vestido pa abuela, ou Son pequenos detalles que realmente a eles creo que lle fan moi moi feliz. A moda na nos, nu sabe ma nu ten familia ki bai ki nu ka odja. Ka si? Dja kel-la é parti mau ki nu ka ta gosta pa ser, pamodi bu ta kre senpri ten un familia, mesmu ki ka ten pé da-u, mas pa bu sabe del senpri. Di ora ki bu obi vós di un algen. Ora ki bu atxa un enkumenda di un algen, bu ta mata sodadi un kuzinha. É senpri pur isu ki kel troka di enkumenda é un forma di abrasa, é un forma di xinti pertu di kel pesoa. Pa nu pode mata sodadi, abrasa fizikamenti, da beju, akarisia kunpanheru, dja ten txeu ténpu N ka odja-u. Pa nu pode mata kel sodadi mésmu di verdadi. Ó ki ben algen ki sa ta bai, N ta da ta leba prezenti, prezenti di mon si. Txeu ia no, ma prezenti di mon ta manda. Si gokinhu, si kuza si, N ta manda. Enkomenda é un regalu ki manda mi da di Cabo Verde por aki. Pero kandu ben sto enkantada parese ki dja mira mi madri, ki dja mira mis irmana porque tenho gana di tomar u ki mi manda, si manda un txupitu di aguardenti. Logu kandu resebe aguardenti, toma dja porque pa kordaredjus. Ai mi manda algo di dulsi. Mi manda muitas kusa, muitas kusa da lo. I kandu ben resebe ku un karinhu porque é mutu distansia i kandu kodje dja toma ku un karinhu ki kome, bebe, parese ki stoi ku mi madri, ku mi irmana, ku todu mi familia. As malas di Bentinha é senpri kes mala ki ta da ta susta. Pamodi senpri nu ta enkumenda nu kre manda tudu. Nu ta kre manda un baxinha verdi pa ba kume, nu ta manda un linguisa, un midju pa katxupa, e sinbron pa Zuleika ki sta di bebe, e sa ta spera mantega pa kume, e sa ta spera barnelu, ki e sta ku pititi na kume barnelu di Kabu Verdi. Kandu bai ser ok, ai, é un abrasu, é un é una sabura, sabura sabes de ke? Kontentamentu. Stoi com alegria, stoi, não sei, stoi noutro mundo, outro mundo, stoi contente quando mi mira mi madre, mis irmana, tenho irmano di lado di mi padre, tenho irmanas, tenho familia, ali recebem todo, na casa di mi madre ya sabes como é, stoi feliz da vida, até quando volve, quando. Cuando é tempo de volver, não tene gana de venir, pero hay que venir porque la vida está está aquí, entonces ten que ver. E ora ke ta bai nu ta fika tristi ma nu sabi ma si kabadu ka ta biradu e ten ki bai pa e poi npen e pa e bai pa e leba mensajen a nos familias ki sta la. Nu ta gosta di fika tudu li ma nu ka ta pudi tanbe superaba tudu purki dipos ki es bai txeu kuza muda. Txeu kuza ta muda purki es es bai, es tivi filisidadi, es konsigi engaja e kes minis tudu ki bai sta organizadu, sta na ses kaza, sta ku ses trabadju. Talvês si es staba li, nu ka staba si, purki li nu ta xinti ta falta algun kuza. Nton imigrason é sin, ten ki bai, nu ten ki sipara pa kada un labuta se bida di dia-dia pa pode xinti rialmenti. Si nos nu fadja un kuza, ma es ki sta la es pode manda-nu, ma nos tanbe ki sta li nu ten ki dibrui pa nu konsigi labuta ku vida. I na kel pontu la, imigrason é kel-la. I imigrason é modi ki N ta fla, pesoas sa ta ba buska vidas midjór. Tanbe, pa es ben es ten ki bai, i si es ka bai es ka ta ben. Pur isu ki ten kel léma, si kabadu, ka ta biradu. N ta manda es múzika li pa tudu nhas famílias ki sta na téra lonji, pa tudu nhas famílias di kasa ki sta pa la pamodi situason ki pirmiti na imigrason. Ken mostra-bu es kaminhu lonji? Ken mostra-bu es kaminhu lonji? Es kaminhu pa imigrason. Sodadi, sodadi, sodadi nhas famílias na imigrason. Sodadi, sodadi, sodadi nhas famílias pa terra lonji. Un abrasu. Atrevimento.